Dwi'n egin. Reit, efo Geth. Ti'n licio mygu? Dwi'n neis iawn dyn mug. Be mae'n dweud? Dwi'n cael ein manda Pryfro Thomas. Da. Reit. Fydden ni'n heddiw yma, Geth? Reit, chicken tikka heddiw. Chicken tikka. Kebab. Wel, ie. Gan i fod sy'n eithaf droi allan, ie? Iawn, ffwn ni. I gychwyn, da ni efo Cyw Iâr. Mae hwn wedi cael ei dorri yn ciwbia. Ciwbia ar un i maint, oce? Ond da ni'n gwneud y saws gyntaf. Ond dwi'n wedi rhoi llwy de o'r chili yma. Ti'n licio bethau poeth? Ynddo, dim rhy boeth. Reit, dwi'n wedi rhoi 2 lle. A dwi'n wedi rhoi llwy bach o cumin. Mae hein yn bethau fydych chi gael yn ryw a farchnad. Iawn, oce. So mi eisiau meddwl, o, dwi'n methu cael hynna, maen nhw i gael. Garlleg wedi sychu. Pinsiad bach o hwnna. Dim halan garlleg. Garlleg wedi sychu dio. Hwn, garam masala. Mae hwn yn lot o fwyd Indiaidd. Dwi'n wedi rhoi dipyn o lew hwnna mewn. A paprika i gael y lliw, mae tikka, ryw liw coch, dydy. Hoff bryd yn had o lle Indian yndi, yn ddiweddar, mae'n di licio fo. Llwyad reit da, rhyw 2 o hynna, dwi'n meddwl. 2 o hynna. Bydd e'n gwneud wedyn ydi addio'r iogwrt yma iddo fo. Socus plaen dyn nhw'n, ie? Just iogwrt plaen, dio. Dwi'n mynd i reitio hanner hwn. Mae rhyw 150 millilitr. A hwnna mewn fel la. Iawn. Da dwi de. Da iawn. Ni di gymysgu hwnna i mi. So fo llwyd en iawn? Ia, neu cyma ffordd. Da, ti'n cymysgu hwnna? Cymysgu fo reit da. Dwi'n mynd i roi gwasgiad reit da lemon. Ti'n bod fi'n gwasgu hwnna? Ynddo, mae'n mynd dros yn taf i gyd. Troi o reit da. Iawn. Wedyn, beth da ni'n gwneud ydi rhoi saws yna yn y Cyw Iâr, ond da ni'n mynd i roi chydig bach o halen yn y Cyw Iâr gynta. Jyst i sisno fo fyny. Neis. Jyst i sisno'r Cyw Iâr. Reit, tollna hwnna mewn i fanna. Wyt ti'n neud y dda. Mewn o fo. Dyma ni. Oce, a gai gymryd hwnna gen ti. A dyna fo wedi wneud, reit, beth ydych chi'n gwneud rwan ydi marineiddio. Hwn di'r rhan, mae lot o bobl yn troi trwyna ar hwn. So marineiddio bwyd, sgyn fi myna, sgyn fi amser. Mae'n siarad amser yn neud o, does? Wel, ti'n mynd gorau gwneud dim byd. Ti'n rhoi yn y rhywgell. Rhywgell? Oergell. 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 Reit, mae hwnna'n barod. Ei di rei hwnna yn yr oergell. A mae nain wedi marineiddio yn dod yn ôl. Reit. Mae nain wedi marineiddio yn barod yna. Raita bach, efo chydig o cucumber, chydig o fynt a chydig o chili. Da ni'n rhoi hwnna ar y plat. Da iawn. Hwnna ddyn ni eisiau, ie? Ie, hwnna. Iawn. Troi hwnna lawr o fanna. Champion. Be da ni'n gwneud, yn y sosban yma, mae gen i fi chydig o gi. A gi ydi menyn, maen nhw'n ddefnyddio Coginio yn India. Os rhaid cael gi yn edo? Sy'n rhaid cael gi, ond mae gen i gi. Mae gen ti gi, reit. Mewn o fo. Ffrio fod yn neud, ie? Dwi wedi rhoi o ar y ffyn ma. Iawn. Mewn o fo. Chi'n gwybod bod kebab o iaith Persia yn golygu cig wedi ffrio. Chi'n gwybod ni? Felly ti'n neud o'n dill traddodiadol, ge? Alla rei ffaith i chdi ta hefyd? Oce, brod i. Tikka yn golygu darna o gig. Darna gig? Darna o gig. Oce, mae isio coginio hynna am swi'n deud rhyw... Ti eisiau rhyw 10 munud bob ochr i wneud siŵr bod wedi coginio reit rhywbeth. Da ni ddim yn bwyta Cyw Iâr yn rare, oce? Iawn. Reit, dwi'n i roi hynna fanna. Dyma ni. Reit. Mae hein wedi bod yn coginio. A fel ti'n gweld, mae'r saws a mae'r lliw anna nhw i gyd. Hynna, beth yn eis? Roi hynna fanna. Reit. Pizza bread, yn gwybod lle i gael ein. Sibl iawn. Roi hynna fanna. Ti'n gallu ogleo'r... Wedi rhoi salad yma thwn, mynd i'r salad yn union, yr eithaf yma dwi wedi gwneud o flaen efo mint, cucumber, chydig o chili. Neis iawn. Ar yr ochr. A da ni'n mynd i roi chydig bach o'r iogwrt anna fo. O ie, sy'n da. Sy'n da iawn. Ti ar dan sy'n mynd y hwn, dwyt? Yn dod, dwi eisiau drio o'n, mynd eich mor neis. A dyna fo? Cofiwch bod y saitiau Geth a hwn i gyd ar yn gwefan ni, uned5.co.uk. Ond be am i ni fynd i drio, ie? Ydych chi'n barod, chi'ch dau o'na? Ydych chi'n ffyrc yna? Watcha'r llwyd. Diolchgwng ar y llaw. O ie, watcha'r llithro ar y llwyd. Dwi'n gwybod am hwn, cynio dy Cyw Chicken Tikka, dwi wedi... Ydych chi fforc ti di? Diolch yn fawr iawn. Ydych chi fforc Lenny? Diolch yn fawr. Nawr, mae Deryn bach yn gweithio i, Sydd Owen, bod ti yn hoff o dy fwyd speithlyd. Ydw, dwi'n licio bwyd poeth, mi fedra i handlo y peth poetha fi wedi daflu datau. Ffal? Fel cyrraedd. Ffal? Ti wedi delio gyda ffal? Mae ffal yn poethach a fynd â lw, fedra. Fedra hwn? Ie, Diolch yn fawr. Mae o'n... Dwi'n arfer cael curry oer ar ffordd y Cyw weithiau, de. Ar ôl o'n gynt. A mae'n neis, am ni'n gweld na curry oer. Ych, a fi. Wel, ni wedi cael... Tra bod chi'n mwynhau hwnna, ni wedi cael cwpl o negeseuon. Helo masif i genodd blwyddyn 6, Ysgol y Gelli, gan Megan... Helo? Ie, neis iawn, gen. Neis iawn. Llond ceg yn y tynder hwnna. Haia Ffion a Manon, Sosws.
Helo i fy mrawd, Daniel Ellis, sydd yn y stiwdio. Sydd yn stiwdio 1 Cariad mawr gan chwaer fach Awel Fflir. Helo, Daniel. Hi, Daniel. Yey! Reit, felly, mwynhau.